Hasini lukurokni bagi haino hai te kaisa big breaking haino hai kokti sal horo tei khorok chinui 12 jon ni sago manjakha corona virus balaike hasini lukurokni bagi okoktoma wananain tei kirinani ngi mano jeng ojorabo koktoma mankha ঠিক hasini CM বিপ্লব কুমার দেব 9:45 PM টুইটারও কনফার্ম খাইকা hasini Tripura hasini CM বিপ্লব কুমার দেব koktoma jeng obono mankha haino hai kokti sal horo tei khorok chinini 12 jon ni sago manjakha corona virus ambasa johornagar ni 138 battalion ni tei khorok chinui 12 jon BSF jawan ni report COVID19 positive phaimani koktoma obobaike Tripura hasteo total corona affected 16 jon tabuk ojorabo active tongo total 14 tei recovered 2 hamui nogo kipilka nog hamui quarantine rohorjaka tei khoroknui puilani positive case rokno ojorabo hasini lukurokni bagi kaisa big breaking hanai bano miani salot khoroknui BSF jawan ni bsago corona virus positive phaimani yagulo tini haino hai kokti sal 9:45 PM টুইটারও পোস্ট খাই কনফার্ম খাইকা Tripura hasini CM বিপ্লব কুমার দেব বসইকা হাইনো হাই তেই খরক চিনুই 12 জন BSF jawanni sago corona manjakmani koktoma aboni bagui hasini lukurokno hasini CM বিপ্লব কুমার দেব saklaika wananani tei kirinani mongsakrui je nangmani haste hapangni bokhaktui eba haste sakham bedekni bokhaktui bebak saitok mung eba bebak step nahar jagui tongmani koktoma jingobo haikino saimanka miani salo ambasa johornagar ni 138 battalion BSF ni khoroknui BSF jawan borokni sago COVID19 eba corona virus positive report phaimani yagulo tini ambasa johornagar ni 138 BSF jawan camp ni 3 kilometer amchai red zone saklai jakmani tei oba haikeno kulai hospital ni dolai hangkor ni kulai hospital ni total 20 eba khorok chinui khorok nuichi total 20 jon hospital staff rokni swab collection khlai test khlainani bagi rohorjakka khana borokni report phai sokpainai borok khoroknui je BSF jawan rokbai contact phaimani yagulo borokni bsago ki corona virus infect dangkha borokni bsago soda soloka abo nainani bagui borokni swab collection khlaijakka khana borokni report phainani koktoma tongo teoba haikeno dolai hangkoro total 11 ta check post asuk rui checking choli tongo tinini salo tebo strictly angnani koktoma tabuk Tripura hasteo lockdown total dolai hangkoro 11 ta check post namui scanning khlaijagi tongo tei check khlaijagi tongo teobo haikeno Gondasara hospital ni je khorokni BSF positive jawan rokno aro tonjakmani borok bai je contact go phainai joto hospital staff rokno nurse rokno tei doctor rokno quarantine rohorjakka tei kulai hospital ni total 20 jona hospital staff ni swab collection khlaijakka tini khanani salo borokni report phai sokpainani koktoma teoba haikeno tini haino hai kokti sal horo 9:44 PM 9:44 tammani jorabo টুইটারও পোস্ট খাই tei khorok chinui tei 12 jon BSF jawanni sago corona positive manmani koktomano saklaikha Tripura hasini CM বিপ্লব কুমার দেব aboni bagui tini sakjoratui Tripura hasteo total corona affected eba corona manjakmani case 16 tausakjora active tongo 14 jon ni sago active tai recover angkha khoroknui no jibi sakhamnokni
discharge jakmani yagulo borokno quarantine rohorjaka regular borokno test khlaijagui tongo ojrao kaisa kotor big breaking hwnei mano haseni joto lukurokni bagui haino hai kokti sal horo 9:44 pm tammani jorao haseni CM Biplop Kumar Dev Twitter post khlai confirm khaika tei Khorang Chini 12 জন BSF jawan rokni sago manjakha corona virus eba COVID19 miani salo borokno test khlaijak mani tini report phaisok paika tei 12 jon ni sago corona positive manmani koktoma teo bahaikeno ojorao haste hapangni bukhak tui eba haste sakham bedekni bukhak tui bebak nangmani step bebak nangmani luajimung khlaijagui tongo borokno tabo scanning khlaijagui tongo borok sabobai bo BSF jawan bo jagao duty khlaika sabobai contact phaika bo dugano thangka bo hatio thangka bo bazaro thangka tau bebakno naijagui tongo tini horni bisingono borokni contact report borok bo amjayo thangka aboni report sanka haseni CM Biplop Kumar Dev tei bebak borokni scanning khlaijak tongo jorao teo bahaikeno miani salo je Khorangni BSF jawanni sago COVID19 eba corona virus ni report positive phaimani yagulo tinini simi Ambasa Johornagarni 138 BSF camni bebak amchai ingya phano 3 km amchai no red zone saklaijaka teo bahaikeno kulai hospital ni total 20 hospital staff rokni swab collection khlaijaka khanani salo report phai sokpainani koktoma teo bahaikeno dolai hangkorni gandasara hospital ni simi total dolai hangkor ganangai 11 check push namai scanning khlaijagui tongo checking khlaijagui tongo teo bahaikeno je Khorangni miani BSF jawan rokni contact phainai joto hospital staff joto nurse rokno joto doctor rokno quarantine rohorjakka abo simia quarantine rohorjakmani logi total kulai hospital ni 20 hospital staff rokni swab collection khlaijakka ojorao bo haikeno jeng nugui mankha 9ta koktisal horni 9ta 44 tammani jorao Twitter post khlai confirm khaika tei Khorang Chini 12 জন BSF jawanni sago COVID19 eba corona virus manjakmani koktomano teo bahaikeno ojorao kaisa koktoma bo haikeno lukurokni khawo lukurokni wansukmao kamangmung eba kirimung phaisok painani kaisa koktoma phaisok paimani yagulo jeng nugui mankha haseni lukurok dalbidal social media o eba Chini Khorango post khlaijakmani yagulo abono follow khlaika abono share khlaika tei comment laika belai kirimani symbol phunuk laika teo bahaikeno jeng nugui mankha Tripura hasewa boni sei sikang lockdown no yasima phunugui dalbidal Tripura amchai hati rogo abo ngei mano mandai hati khomulung hati Chompoknagar hati Jompuijala Takarjala Golagati Khwai Bisramganj dalbidal Tripura hati rogo nugui mankha bororok mela haike hati inglainani thanglaimani bororok mani khni pailaimani eba nugui mankha jeng o salnai saltam romui malkhung solinani permission djakmani yagulo lockdown saklaijak phano lockdown ya haike hati rogo laharong khollaimani pia abonino kaisa srungmari chini bskango phai sokpaika miani salok Khorangni BSF jawanni sago corona positive report phaimani yagulo salchani salo eba waisa bai Khorang Chini 12 jonni positive report phaimani haseni joto montri rokno eba haseni CM no wanarmani logi haseni joto lukurokno kaisa wanamungni koktoma tubui phaikao jorao jeng nugui mankha thik koktisal horni 9:44 pm haseni CM Biplop Kumar Dev Twitter post khlai confirm khaika tei Khorang Chini BSF jawan rokni sago corona positive manmani koktomano aboni bagui tauksak jora Tripura hasewa total corona affected 16 active 14 recovered 2 Khorangni recover mani yagulo jibi sakhamnokni discharge mani borokno
quarantine rohor jaka regular test khlaijaki tongo borokno ojorabo teo bo haikeno miyani salo je khorokni BSF jawan 138 BSF jawan ni sago je corona positive manjakmani yagulo borok bai contact o phainai dolai hangkorni joto nurse joto hospital staff ti joto doctor rokno bo quarantine rohor jakmani koktoma teo bo haikeno kolai hospital ni total 20 hospital staff rokni swab collection khlaijak katini khanani saloborokni report phai sok painani koktoma teo bo haikeno hastini lukorok khalogi na singlaijak o 20 hospital staff rokni report bobo hai phai teo bo haikeno haseni CM Biplop Kumar Dev Twitter bini post bo post khlaika paithakni line no wananani mung sapano krui eba panic nani mung sapano krui haste hapang je nangmani chaitok mung bebakno naharjaknai haste hapangni bkhaktui teo bo haikeno o jorao chung je online grapo bo nugui mankha total tabuk confirm cases 16 active 14 recovered 2 ti date tabuk bo 0 kho corona virus manjagoi dausojara khorok sapano Tripura hastao thimani koktoma grei teo ba haikeno khoroknei puilani je positive khoroknei tongmani borok recovered ngei jibi sakhap nokni discharge manei borokno quarantine rohor jaka regular 14 days quarantine tonjaknai aboni yagulo 14 days joratei borokni report negative mang phaika hangka borokno nogod thangnani rjaknai abo haino koktoma chini thani ojorao je tongmani teo ba haikeno haseni CM Biplop Kumar Dev bini je Twitter ni post last line of mention khlaika don't panic follow the government guidelines we are working vigilantly for your safety nugui mankha wananani kokri eba kirinani kokri follow khlaidi government tai haste hapangni direction rok jung bebak nangmani chaitok mung khlai tongo eba saktharmung naharjagei tongo tio bo haikeno ojorao haseni dalbidal amsaini lukurokni bisingo bo kaisa upla kapla mani nukjakha dalbidal lukurok social media o WhatsApp o Facebook o comment khlailani chengkha tei soikubi koktomada abono saimanani chaitok laimani bo jung nugui mankha tei ojorao haino hai paithago sanani kok klaio jung haino hai chini khorangni bkhaktei haseni joto lukurokno ojorao kaisa kutung koktoma eba big breaking reimano haino hai ranani musungo kokti salo haino hai tei khorokchini 12 ni sago corona virus active manjakmani koktoma ambasa Johornagar ni 138 battalion ni tei khorokchini BSF jawan COVID19 ni report phaika positive aboni bagai ojorao Tripura hasteo total corona affected 16 active 14 recovered 2 tei date tabuk bo 0 kho aboni bagai obo hai wananani jora phano kaisa positive kaisa kaham chini thani koktoma tau phakjora khorok sapano thimani koktoma krei Tripura hasteo jungoba haikeno oboni sei sekang bo corona free haste hapangni bkhaktei Tripura haseno declare khlaijakmani phiaba declare khlaijakmani 24 ghonta jora laya sini sekangno khorokni BSF jawan ni sago corona positive phaika tei tini bo haino hai miyani saro BSF jawan rokno report BSF jawan rokno test khlaijakmani yagulo tini 12 jon khorokchini BSF jawan ni report phai sokpaika corona positive aboni bagai ojorao haseni lukurokni bagai kaisa big breaking nei manom tei hakotorni joto hasteni corona je dasbuto haino hai Tripura ni je dasbuto jung nugui mankha tei 12 jon tini plus angkha confirm case aboni bagi confirm tabuk total 16 active 14 recovered 2 death 0 obo haikeno phatar hasteo tongnai haseni Tripura sarok eba Tripura saya wanji joto hodani joto amsaini lukurok je hasteo kifilna ni bagai eba nogo kifilna ni bagai interstate movement ni bagai pass baksa apply khaibeka baksa from collection khlai tongo gabangma lukurok no sungna contact khlai heka sung jesek mansak borokno help khlai hoka kok bai eba bahai ke from collection khainai bo jagao mannai bo jagao submit khlainai submit khlaimani yagulo
tamo khlai thai busuk jora na singnani nang approximate jeng abono sawi rekha tei pas mamani yagulobo o pasno haina hai je haseban rok tongi tongo Delhi Mumbai Kerala Hyderabad Bengaluru jesa hasepan tongthang je pasno haino hai a pasno jar haseban rok dui aroni hoje tegi sa pas jaknai phiaba obono koktoma mia sakjora tui hastebo ki filnani norok jora kaham manmani yagulobo Tripura phai sokpai churaibariwo kasujaknai phatar haseni phainai rokno teya jagao ngyangya hanpano 600-700 quarantine facility sanamjakha aro bathagrui phatar haseni phainai joto student joto lukurokno quarantine tonjaknai tei salja salni bisingono borokno bo swab collection khlaijagui test khlaijaknai borokni report thaimani yagulono borokno churaibarini yakarjaknai quarantine tlangjaknai teo bahikeno borokno 14 days ni bagi quarantine tonjaknai phiaba Guwahati ni simi eba Shillong ni simi jengno kabangma lukurok phone khai singhorka jeng tau phaima da jano phaya da jano nantai kisa sal jora na singnai phiaba jeng je sekman sak borokno jeng advice khainani naikha borokno tabukni ji real condition mukthang mangpli sanani saitoka hase habangni bukhakti boba hai sai tukmung nahar jagui tong phiaba je Tripura haseni gana gini tongnai Guwahati ba Shillong Mizoram rogo tongnai borok lasek wananani kokri Tripura bai gana ba borok je frupano pass apply khai pass nawai phai sokpai mano Tripura wo phiaba wana kokmani eba kamang jaknai kaisa koktoma hangangke je Tripura ni hasta hakchalo tongnai rok Chennai tongnai rok Hyderabad tongnai rok Delhi Mumbai rogo tongnai rok dalbidal hasteo tongnai rok sajak Tripura sarok borok ojorao pass apply khaimani yagulo salbesek lernai borokni pass no rjaknani eba boba haike borok phainai borok yago rang puisa kri haste hapangni bkhaktei besek jora subasu rjakman eba haste hapang subasu rodariya haseni khaganang lukurok dalbidal NGOs eba sengbo tini sengka dalbidal onji Chini officer rokno Tripura setni manager no tei onji Chini dalbidal Tripura sa officer rokno borok ni bkhaktei eba onji Chini bkhaktei boba hai subasu khlaijakman phatar hasteo kotajak lukurokno teo bahikeno jeng saimanani saitokha tribal engineer society Tripura unit ni dalbidal officers rokno dalbidal adong rokno tei jeng saimanani saitokha takhuk tribal engineer society ni general secretary Machang Jibon Debormano bo kaisa interview sangnani saitokha phatar hasteo kasajak lukurokno borokni society ni bkhaktei borokni mothani bkhaktei subasu khlaijaknani kono wansok mung rok tong hei phiaba borokni bkhaktei kaisa bo haino positive phirok mung phai sokpaika wansogui nainai borok Chini Khorang ni o proposal no eba Chini Khorang ni sengmung no teo bo haikeno onji Chini asset manager ni bkhakti bo obo haino kaisa khatung jangnai jeng reply mankha borok bo haino central level lo abono ti discuss khainai eba abo haste hapang ni bkhakti kuno proposal tausudra borong yako sogiya kho haste hapang ni bkhakti proposal rohorja kahanga borok wan soknai ti borok subasu khlaina ni bagi tiar tongo teo bo haikeno tini bo haino hai tribal engineer society ni bkhakti Chompoknagar Champabari Khamtingbari ni total Belbari block 500 tei Mandai block 500 tinino ngyangya hanpano 1000 family no 1000 family no tribal engineer society ni bkhaktui onji Chini chubai lukurokno bialok klaijak lukurokno subasu klaijak mani mangpli jeng nugui man khaboni bagi hambai kulpaya tribal engineer society ni tang okra rokno onji Chini sakchaitogui subasu khlaina subasu runai officer rokno adong rokno tebo obo haikeno dalbidal motha NGO civil society non political organization ojorao belaike actively samong khlaitongo haseni Maharaja Pradut Kishore Manik Bahadur Deborma obo haikeno hambai kulpaya Chini Khorang ni bkhakti haseni bubagra Maharaja Pradut Kishore Manik Bahadur no obo haikeno jeng nuwingan khamiani salo Maharaja ni motha Tripura motha ni bkhakti kaisa subasu lukurokno sanjakmani je musungnai eba kha kufur lukurok rang puisa ganang rok Tripura mathani account rok rang puisa suba hori mano te o rang puisa bai phatar hasteo kosajak rok eba Tripura hasteo je bialok klaijak lukurokno subasu khlainani bagi saitok jaknai te obo haikeno non political organization simia particular borok simia motha simia
haste hapangni bakhakti bo jesek nangmani lukurokno maganang mairung maganang gas nangmani chamung nangmung mairung obahike yafarjak tongmani mangpli nugui mankha aboni bagai wana jangnai mungsapana kokri haste hapang tiar tongo jesek kuthuk jorani bagai jesek kuthuk koktoma phaisok paimani jorabo haste hapang tiar tongo bebak nangmani materials personal protection kit available tongo haste sakham bedek ni thani available tongo joto police ni thane borok ni protection kit rokbo te obahikeno sing nugui mankha agatla press club ni bakhakti Tripura hasini joto media rokno joto media house no personal protection kit mask tei sanitizer rok ya pharjagui tongo ojorao tei busangni jora rogobo jesek nangmani materials rok ya pharjaknai haste hapangni bakhakti aboni bagai wana jangnai mungsapano kokri phiaba rumors tatal koktoma tapir di Facebook o social media o heba khokbai pano je nangmani confirm koktoma tongkhang kangke hasini CM Biplop Kumar Dev eba tabuk hasini sakham bedek abono confirm khainai eba declaration danai press meet ni bisingti media ni bisingti ajorawono media rok besek mansak dakti obahai koktoma rok no norok ni beskango tubui phainai paithak phaching haino hai hasini lukurok no koimung narogo norok social distance maintain khainani nangnai obahai kuthuk jorabo obahai wanamani jorabo chini jotoni kaisa klai samung obono corona ni yakni basinani jeng social distance maintain ma khlainai jesek mansak jeng lockdown no mani ma solinai nangya ereng nokni ongkhoriyawi hatiwo mungsamani painani bagai hatiwo thangyawi nokni ongkhoriya tongkheno sanai kamiam serok nugui mankha lockdown no mani laithaya bazaram chayo kabangma lukurok ongkholayo pheba tabuk jora sok paika jeng kuthukke wan soknani chini borok hayung no jeng hamjagui tongkhe chini kami amchai no hamjagui tongkhe nini nok nukhungni borok no hamjagui tongkhe nini bsa nini maphano nini angphayung nini hanok no hamjagui tongkhe tabuk jora phai sok paika jeng lockdown no maninani social distance maintain khlainani mask thupnani mask krik phataro ongkhornani ya aboni bagai chini khorangni bakhakti haseni lukurokno obono koimung nadogo paithak obono haino hai saimanani norokno jeng sanani musongo tini ojorao koktisal horni thik 9:44 PM jorabo Twitter o post khlai confirm khaika Tripura hasini CM Biplop Kumar Dev jeng nugui mankha koktomao haino hai koktisalo khorok chini ni sago manjakha corona virus ambasa Johornagar ni 138 battalion ni tei khorok chini BSF jawan ni COVID19 report phaika positive oboni bagai Tripura hastebo jorao total corona affected 16 active 14 recovered 2 tei death 0 teo bahikeno ambasani Johornagar 138 battalion kemni 3 km amchai ganangai red zone declare khaijakka obahikeno kulai hospital ni 20 hospital staff rokni swab collection khlaijakka khanani salo borokni report phai sokkainani koktoma teo bahikeno dolai hangkorni total 11 ta check post sanamai lukurok lukurokni malkhungno eba lukurokni thangphaino checking khlaijagi tongo scanning khlaijagi tongo obahikeno miani salo je khorokni BSF jawan borokni sago positive corona report phaimani yagulo o khorokni BSF jawan bai je hospital staff je nurse je doctor contact phaika bebakno no scanning khai bebakno no identify khlaijagi tongo eba borokno quarantine ro horjakka borokno bo truk test khlainani jotono no saitok jagi tongo teo bahikano tini bo haino hai je 12 jon BSF jawan nongni sago je corona positive phaimani koktoma sokpaimani yagulo no o 12 jon BSF jawan rok o lai thangnai jorao biang thangka boro duty khlaika boro bo hatio thangka sabai contact phaika bo amsayo thangka bebagno tabuk tracking khlaijagi tongo bebagno tabuk identify khlai jotono no quarantine ro horjaknai pheba wananani kokri aboni bagi haseni CM Biplop Kumar Dev bini posto bo saklaika don't panic follow the government guidelines wananani te kirinani kokri norok nai choli di eba follow khlai choli di government ni direction dakno bebak nangmani saktharmung bebak nangmani chaitokmung haste hapangni bakhakti eba haste sakham bedekni bakhakti nahar jaknai jingo jorao obo haikeno je nangmani koktomani bagi haino hai norokni biskango ma phaika biskangni jora rogobo eba hor rogo
एबा खनानि सालो हाय न हाय teibo nangkukmani koktoma tongkhang ke update tongkhang ka norok ni biskango phaipinai abo haike na norok choyawi nai tongdi chini khorang. लेके चलो सोच दे अभी शुरुआत करो होगा कल से ही देख भाई एक फाइट एक राय दूंगा चल वही पल में ही जिले कल नहीं सपने पुकारे चल वही एक नई रोशनी से रूबरू होना है आँखों में जो सपने हैं उसको पूरा करना है शुरुआत यहाँ से हो तो मंजिलें ना दूर है यहाँ पे दिन बिताना मानो बेस्ट डेज कहलाता है एक फाइट हमारा आशिया है एक फाइट होके हम नाज़ है एक फाइट हमारा आशिया है एक फाइट होके हम नाज़ है ICFA University, Tripura.